Oh, kadang karving long life kelang raton tuan. Ni tum karving long life tim ben non mat ke ni tum dak bolong ko maji mane bokulia sidelo. Dak bokulia hi thi long sita me ili tum karberi soi jang tum di delivery online delivery food ahin alang litum cepatir pi ponsi Mealbee pula bangso apps alang litum jung ben alang litum cepatir pi pon lo alang litum risomar tum det alang litum jirpo tum si cerap si la bangso apps aputak konana si alang litum online delivery jima kona hawaran si alang litum kawar jima la penisi bangke borenga awar cycle litum karbing long ke long sung pi titame kereng ji phan anutin same la puson bepar beha hin paprang loi ningarong lo si alang litum benali menusane Sarhan be nali bang Mealbee long pilo aku ke founder lo di tenali men ke to pontera nali nasi do chali de nilidak buklem opening kono ne 12 pass ada lo 12 pas di nali men ke nili mane Albertson be nali nalo chali nili darang gole sone tangat kon bikom tangat mendak hem sedo oke nali ya nili men ge sachinan se lapu titiliguri Charlie तो नीली का चार्ली के पिने कोकराजार में सी चार्ली te kuso sinali tum la so team inut darang college inut kokrojar pensi charlie inut ke dar inut ke na akilu pulle nang tum jirpo ha pramana jirpo ma kalang classmate ma pramana classmate ba kali sita rong berong thak lo rong thak di kuso sila so idea ke bang lo la Mealbee po la bang so apps idea bang ke la pula alang tum akelo charlie le an par ke hola lom dupo zomato swiggy la hai dupo an pare la dak lom ke kudam lo pote difu bang zomato swiggy dole he an pare la dak bang ke la dakan nang lelem un emati buklia dok ma la helam ke an par ke la sini tum mathalo je la helam ta online food delivery app bonai tia ali do jelang claim bang avelang amat sila si mathalo bonai dat lo non bang ke la nali tum la Mealbee long ko pipilo ke doge non ke do ke traditional food item long traditional thali an par ke fast food lahai momo chowmin an par ke lahai fast food do an bang long lapo an par ke la karbi traditional kang moi kalangdang an par ke phak ok lahai anta do lapo nali to man par ka app long chongwai long lo je koso restaurant koso hotel koso dhaba pensi order ima dak pen chongwai nang po an par ke order long tong ke mobile long sila so apps download nang po mobile long si download non mat ke so apple tum long bang ke available avelang an par ke la android tum long chatlang kon na pensi comment kona polo ke nang la so apps kang puji fan la so apps kang puji man ni tum kabun ke cheng ke la ke 2 months ne dolobon la ana fit si pinyan si success men comment tu si opening long te ko opening bang pini pen si deliver pang cheng lang test lo he son lo ante rata feedback ke non mat ke mesen pusi pulang kopi pen nal tum online delivery si kopi pen lo nilitum long scooty la pu scooty scooty pen lang litum scooty lo la waning tha la son si lang litum la jo ari du ko ari la son si scooty pen nang la da ke alang litum da ke cetok bang ke Mealbee pulo la tanal litum menasi la so logo da selam nilitum menasi selam no la so logo da sabang to nilitum lo la da ke kopi lo thap me ke thap me la da ke kicho hormu do la po so pupo la puto wow non mat ke pini pipilo nal litum supply ke nilitum pini deliver soy 6 ta ne food deliver la fast food ante la so kulat ke nali tum ko son lo ke cherap ko collaboration ke la ke partnership lo non mat ke sab la son restaurant hotel don ta partnership side lo ante la so kulat ame nang thanun tha la ke the highway the hunger highway bang ban amen ladak ke KFC ason la fried chicken la son long ji di an par ke lahai ki phi lahai do jiban mojito ta donon mat ke jongsi non mangenali tum bukulia mate volong komen jiang kang arlo sinali tum labang so online apps mate kopi ma kalangdang kang moi ki phi ki ur di foods item do anali tum delivery po di polote angtan pen jongsi non son dok mukari so tum tanang claim do ning tung langhina sort tum tanang claim do ning tung bukulia kapre ka hawar haroga pesa claim tung la tum men ko son lawar sai pipon
Ala tum phan bang ke non mat ke la Bukulia pen 10 kilometer under an si deliver on chalong alam bang ke hola pani nil tum ta budget avelang la si mo future jong si growth chat lo pulote hola pan ta do lampo inke la pen non mat ke nil tum long future bang ke cake an par ke la cold drink la haita do hem pen cake nani online nang deliver pitha pula santa dolo nal tum jong sang ko hem torlun pen hem lason han ka chutun ka dang nal tum tan nang jordan ji pulute nang tum lason pene nang hotel lason nang che dun nang po kinil tum nang pene nang deliver pipo ante non mat ke labangso atangkana tum kwan lo ka chisik ke capital pan non ke labangso business running pan capital bang ke cirung lo hinal ke kecirung ke dam lo penangane loan lason 20 ne dam lo bon customer scooty ke ma scooty lonte scooty bang elapu inke holapu bahani duita scooty le koson lo claim pa me lote ali che thek dam longi koson lo nal tum par delivery cost ko pilo nal tum ada percentage ke long niri tum first deliver bang ke free le hai la penan par yong sin order thlo bote la bang ke a distance aling lo charge kian po hello hoy bolte sab charge bang ador su chat charge depends on charge la so distance so ting masi tangka bang nal tum chi connect asanjal koson lo in future all car bing long ke claim ji si ke matha duma lason si matha lo grow on bolte lang litum han churu lo di kar biari soi jang atum hem tot lun lera lang litum lu charli kapre stream lang litum tang edlo pusta me hem tot lun lera lang litum la puson business hour sa ke claim pon thega pora lang litum churu lo la pen ansu se claim me da me phana lang litum churu parlo litum kar bing long life pesta me non lang litum pen gali pusta me dak pen ok nam pon po churu parlo de pilo puji kar bing long ri soi jang pan nang litum ta jongsi order ji pulote nilitum abe Instagram ID la pen Facebook ID do Mealbee pu an par ke Play Store long Mealbee pu app install te dak pen order long pu an par nang litum ta ning thelo je na hak pen sta me la te bok terai ko an ma deliver an ke nang order pu sip ning thelo okay wish you all the best then okay